günaydın. Ne kadar oldu? Herhalde 4 ay falan oldu başlayalı jimnastiğe buraya. Evet, aslında daha önce geçen sene baleye gitmişti ama bilmediğimiz bir sebepten dolayı bu sene devam etmek istemedi. Biz de pek zorlamadık. Sonra bir şekilde jimnastik denk düştü. Dolayısıyla haftada 2 gün 1,5 saatten aslında bayağı bir vakit harcıyorlar. 3-4 ayda az değil. Kademe kademe ilerlediğini biz de görüyoruz. Bazı hareketleri başlangıçta kısmen yapıyorlardı. Şimdi daha rahat yapıyorlar. Bence dozunda bir sertliği var. Öyle hissediyorum Svettlana Hoca'nın. Dolayısıyla ben memnunum açıkçası. Biraz en azından bu yaşlarda çocukları çok ürkütmeden o disiplinin belli bir dozda verilmesi de gerekli diye düşünüyorum. Az önce de bunun bir örneğini yaşadık. Dizi acıyordu. Dersten çıktı. Belki bize kalsa hemen alıp gidecektik. Ama hocanın ufak bir yorumuyla kalmayı tercih etti. Ben memnunum. Bir yandan da ders sonlarında velilerle konuştuklarını duyuyorum böyle kulak ucuyla. Hani bütün öğrencilerine hakim, hangi seviyede, neyi ne kadar yapıyor, neye biraz daha çalışması lazım. O birkaç dakikalık konuşmada bile hemen iyi geri bildirimlerde bulunuyor. Dolayısıyla ben o açıdan memnunum. Ekil'in de hani sorduğumuzda ara ara öğretmeniyle ilgili, hocasıyla ilgili olumlu konuştuğunu biliyorum. Adı Nehir, 5 yaşında başladı ritmik jimnastiğe. Ekim ayından beri devam ediyoruz. Çok büyük bir ilerleme kaydetti tabii. İnanılmaz esneklik kazandı çok kısa bir sürede. Svettlana Hoca'nın ismini biz çok duyduk. Ritmik jimnastiğe başlamasını istiyorduk zaten. Bir araştırmaya girdim. Hep Svettlana Hoca'nın ismini duydum. Bu yıl DSİ'de başladığını öğrenince buraya kaydını yaptırdık. Memnunuz, devam ediyor. Ufak gösterilerimiz oluyor. Çok mutlu oluyor çocuklar gösterilerden. Sevdiği için zaten şimdiye kadar devam ediyor. Svettlana Hoca hem çocuklarla anlaşmasını çok iyi biliyor ama diğer taraftan da çok güzel bir disiplin kuruyor. Biliyorsunuz spor disiplin gerektirir. Disiplinsiz olduğu zaman çocuklar bunu çok güzel kullanıyorlar. Ve spordan uzaklaşıyorlar hemen. Ama Svettlana Hoca hem onlara sevdirdi ritmik jimnastiği hem de belli bir disiplin altında düzenli bir şekilde gelmelerini sağladı. Merhabalar. Duru Ülger'in annesiyim. Yaklaşık 8 aydır Svetlana'ya devam ediyoruz. Bu süre içinde Duru'da çok ciddi bir özgüven kazanımı oldu. Beraberinde vücudunda çok ciddi esneklikler ve çok daha fiziksel hareket kabiliyeti kazandı. Bir arkadaş vasıtasıyla Svetlana'yı tanımış olmaktan dolayı çok memnunum. Umarım kızım bu sporu sever ve uzun yıllar devam eder. Ekim'in ortasından beri katılıyor. Yani ben çok memnunum. Burada tabii esneklik olarak fark var. Ama Svettlana çok iyi bu konuda. Çok hoşuma gidiyor. Ben de Duru Antay'ın annesiyim. Biz Eylül başından beri buradayız. Bir arkadaşımızın tavsiyesiyle geldik biz. Svettlana Hoca'yı bize methettikleri için geldik. Ve çok mutluyuz. Kızım öğretmenini çok seviyor. Her ders çıkışında hocasının bacaklarında buluyorum ben. Kesinlikle çok disiplinli ama bence eğitimde disiplin olması gereken bir şey olduğu için ve bence Svettlana jimnastiği profesyonel anlamda çok fazla önem verdiği için, işine çok değer verdiği için bu konuda disiplin davranıyor ve bu bizi çok mutlu ediyor açıkçası. Biz disiplinden mutlu değiliz. Ara sıra canımız acıdığı için ağlamalarımız olsa da herhalde o esnemenin gerekliliği. Hocamız çok profesyonel olduğu için biz onların tamamen ona bırakıyoruz yani.
Biz 7 aydır getiriyoruz çocukları. Gayet de memnunuz, disiplinliler. Buraya çok gelen giden çocuk oluyor ama hepsi başaramıyor yani bunu. Başaranlar hakikaten 7 aydır iyiler yani. Ben gelişmeyi gözümle görüyorum. Memnun, severek de geliyorlar. Bu beden eğitimi hepsini sonuna kadar yapmalarına gerek yok. Ben onlara da öyle diyorum. Bedenleri eğitiliyor. Çok memnunuz. Zaman anca onu gerektiriyor. Aslında daha çok olabilir tabii. Daha çok olabilir. Evet. Ama yani haftada 2 gün bile fark ettirdi bence. Başına göre daha iyiler. Benim kızım da 7 aydır geliyor. Daha öncesinden çok ilgisi vardı spora. Dilay şu anda çok istikrarlı bir şekilde geliyor. Çok seviyor. Hocasını da çok seviyor Svetlana'yı. Onun da çok büyük etkisi var ve arkadaşımızın da dediği gibi disiplin açısından özellikle çok önemli. Çünkü başarıya götüren yol disiplindir. Biz burada çok iyi disiplin olduklarını görüyoruz gözümüzde hepimizin. Ve gerek sosyal olarak da olsa birbirleriyle iletişimde de çok faydalı. Ki spor zaten çok sevdiğimiz hepimizin bir sanat dalı. Biz çok memnunuz. İleride de çok isterim iyi bir jimnastikçi olsun, hocası gibi, Svetlana gibi. Svetlana'dan çok memnunuz. Kendisi çok disiplinli. Yani bir Türk hoca bu kadar disiplinli olamaz diye düşünüyorum özellikle. İşte kendisinden çok memnunuz. Okul hayatına da hazırlık olduğunu düşünüyoruz. Çünkü disipline erken yaşta alışmak daha iyi olacak. Başarı için disiplin şart. Onu burada yaşıyorlar. İnşallah ileride de jimnastikle ilgilenmeye devam eder diye düşünüyorum. Bu yaş grubundan da ben öneriyorum yani herkese. Bu yaş grubu için en güzel spor bence bu. Bedenlerinin geliştiğini ben kendim fark ediyorum yani. Temel bir spor yani. Svetlana hocayla karşılaşmamız büyük bir şans bizim açısından. Evet, kesinlikle. Evet. Biz memnunuz yani. Ben memnunum. Teşekkür ediyoruz ona. Teşekkürler.